kɛ mal ni nhial wuni meni mɛ nan a te diit tɔra cɛ yɛ ner kɛ malɛ. So ŋän bä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ wee jiɛ wä gaa lɔkä tin kɔn tin ŋuɔ̱t. Gaa lɔkä tin kɔn tin ŋuɔ̱t. Ti kän mi ciek kɛ min ci cop kä Walgak kɛnɛ Padɔɔy kɛ Buani. Känɛ ni cop kä kɛ kä ŋuɔ̱t kɛ la wee jɛn kaarɛ wee liɛp kɛ gaat manikiɛn. Jiɛ wä yɛ wee yɛn ciɛ too late kɛ yɛ. Ciɛ too late kɛ yɛ wec gua̱a̱r ɛn ɣöö dee raa rɔɔdɛ wɛl kä dee rɔ wä luaadɛ. Ɛn ca liŋ kɛ gua̱a̱r tɔk nan ɛ ɣöö ca wa̱a̱ di ca kuä. Yɛn ɛ kɔn te rɛy kä wa̱a̱ tin kuakɛ wa̱a̱ kɛ kɛn yɛn ji̱ kumɛ ti te kä wa̱a̱. Ti ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ ti ci ben tɔ bikɛ cop kä yɛ. Kɛl ɛ bä kulɛ lar yɛ wec gua̱a̱r. Ala mi nan ci ben rɛydan ni kɛ pek ɛ wal jɔm ɣɔw cɛ wee riet. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ nɛn ti ŋuan ti ci wäŋ ni kɛn kui̱ wur mi cual kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛn ɛ wur mi cual kɛ wäl nyääk. Ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö nɛ lakin ram mi cɛ ruɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti dee dan cɛ wä rɛy. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ tëëk kɛn ɛ ɣöö jɛn bɛ nyuur. A jɛn ɛ dan nɔ kual lar jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛn ɛ ti ŋuan ci surrender ciɛ nɛ ti ŋuan ci bɛ rɛy. Ji̱ ɣöö yɛ ɣöö ciɛ too late kɛ yɛ nɛ ti kɔn te nhiam kä wa̱a̱t nɛ diaal kɔn ɛ ŋuɔ̱n nhiam. A dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken nɛy diaal kɔn ŋuɔ̱n nhiam. Kä Yuay nɛy diaal kɔn ŋuɔ̱n nhiam. Kä Pajut nɛy diaal kɔn ti ŋuɔ̱n nhiam. Gua̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn ti kɛ thi̱n ciek kɛ mɔtɔr. Yɛn gaa lɔɔkä diaal kɔn lɛ yɛn a guiy thär yɛn yɛn thi̱n jiɔ yɛ ciɛ too late kɛ yɛ. Kä nɔmɔ ro̱ŋ kɛ wä bia naŋɔ kä yɛn luɔyɛ lueeknikun. A raan luɔy luaadɛ luɔyɛ lueeknikun kä bia rɔ ri̱t rietdɛ rɔɔdun gaat inäi gaat inäi kuɛ rɔ ri̱t. Cia ŋäc gɔaa ɣöö kumɛ mëëdan ɛ bɛ wur jäŋ ɛ jɛn. Ɛ jɛn la nɛ ya timɛ nɛ mɛ kɔn gaatkun kä la nɛ ya lär yɛ ni ciaŋ la nɛ ya jiök ɣöö nɛ mɛ nakä ni kɔn. Min ci tuɔɔk walɛ kä Walgak kä ci tuɔɔk kä Buani kä ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Padɔɔy kä gaat in diaal kɔn ci li̱w kɛ gaat kɔn. Banɛ kɛ lɔr banɛ gaatkiɛn lɔr rɔm kɛɛl kɛ gaat kɔn kä bikɛ kä dhɔran min ci tööl. Lakin ca nhɔk kɛn kualɛ jiöni yɛ di la. Jiöni yɛ wur mi cɔal kɛ Mabor dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk kɛ gat kɛ Tut Tiɛk cikɛ thuɔ̱k a pi̱th dhɔl. Cikɛ thuɔ̱k kɛ pi̱th kä kɛn ci kɛn gaatkiɛn thuk kɛ mi ram kɛ kɛ. Yɛn gaat lɔkä ti kɔn ti kɔɔr Mabor dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk ba raar la nyandɔw jiɔ yio̱k ɣöö gaat maar. Ŋot yɛn kɛ mi te yɛn kɛ generation mi pi̱th yɛn ɛ. Ŋot yɛn kɛ gaatkun ti tiɛni ti kä raan buɔ̱mdɛ buɔ̱mdu kanɛ ni cam ɛ gaatku. Rietdɛ rɔɔdun. Kamɛ mäckun piny. A ram a luɔc luaadɛ. Wa̱a̱ in cia kuäär walɛ min cia kuäär la wee cia jiɛn thi̱n. A ram a nyuur luaadɛ kä rietdɛ rɔɔdun ciɛ too late ca yɛ bi nä. Ca yɛ bi nä gaat lɔkä ca yɛ bi nä wec gua̱a̱r thil ram ba nä. Yɛn gaat diaal tin kɔn in ca köl ɛn a yɛ ti ca naŋ ɛn ɛ wur jäŋä. Kɛ ɣöö banɛ rɔ lɔ thuu a jɛn plan wur jäŋä kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. A jɛn plan wur jäŋä kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Please. Ni ro̱l ciɛ da̱k. Ni ro̱l gan bal. Pila tha̱a̱ŋkun tin kɔn ɛ ci kään ɛn walɛ. Kä gaat nyɛ biɛl ti nääy. Kä nyaŋ kɛnɛ mac. Gaat tin kɔn ɛ ca dhɔriɛn ca cua̱th kä ci lɔ wä kui̱ jäŋä. Please ciɛ too late kɛ yɛ. Go̱rɛ jɛ wä yɛn dee yɛn ɛ nhɔk gɔaa wä yɛn dee dee nyuurɛ la gaat lɔɔkä. Nyuurɛ la gaat lɔɔkä. Thilɛ ram mi tekɛ duer kä yɛ. Ci riɛk cɛ mam ni yɛ kä cia mam rɛy riɛkä. Rat rɛy diɛn tɛɛ ruɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱m cɛ gaat kɛ cɛ kɛ la̱ny thi̱n. Mëë ci nɛy tɛɛ kɔn mëë cikɛ ben kɛ guwee diɛn nɛy ci ben kä kɛ cɛy-tan ni kɛn tɛɛ jäl kɛ kɛ. Cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ ruɔ̱ŋ ko̱ kän yɛ rɔ rial kä ko̱ yɛn bia puɔ̱r rɛy dhɔaar. Ci raan gaat kɛ cɛ kɛ lua̱r ram mi cɛ kɛ lua̱r jɛ ciek kɛ nɛy tɛɛ kɔn nɛy ci bi nyuur kɛl kɛ gat köör gat luaak kä yuay. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wee yɛn pua̱nykun cikɛ yɛn nɛy ti cia ri̱n rɔ̱dun ja̱a̱ŋ. Ba raar kɛ jiɔ yɛ ciɛ too late kɛ yɛ wec gua̱a̱r. Malä nɛy la̱ŋ kɛ yɛ mɔ cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tämɛ wä ko̱r cɛ nɛ nyan. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ pan ti jiɔ gat lɔkä mi te kui̱ jäŋä. Ɛ lar kɛ wur jäŋä, wur jäŋä cɛ riet cɛ lar. Cɛ lar ɛ gɔaa wä nɛnɛ kɛl ɛn te lɔcdɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛnɛ wa̱a̱t ca bi nyɔk kɛ mi naŋ ɛ jɛ ɣa̱c wä kɔn ɛ kɔn te thi̱n kɛ gat lɔkä kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ɛ pär buɔ̱mdiɛn. Ɣän cä yɛ jiök pan ɣä jɛ kä message dämɛ cä la̱r yɛ cä yɛ jiök ɣöö gat lɔɔkä mi ci jɔkdä riɛl lɔa. A cɛ wä kä wur jäŋä bi buɔ̱mdɛ duɔth kɛ gat lɔɔkä ti kɔn a ci duɔth. Ala ŋuan gan muɔɔrikun ŋuandun. Yɛn ɛ ti kɔn a ci wä kui̱ jäŋä cä rɛ cä jɛn cä rɛ ŋuan thili. Kä cär kuɛ a gan muɔɔrikun i̱ cia ba̱ny jɔɔdun cä rɛ kuɛ a dɔa mac wec gua̱a̱r. Kɛl a la̱r a yɛ gɔaa yɛn ɛ diaal kɔn a guic yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ wä thil ram a tɛth lɔcdɛ. Kɛ mi lɛ rɔɔdɛ duŋdɛ wä mi nä kɔn rɔ kɛ jɛ today. Ci kɔn rɔ dan näk kɛ wä jɛn itɛɛk kɛ mi tɛɛr kɔn kɛ rɔ kɔn rɔ kɔn lɔw. Thilɛ kumɛ mi go̱r kɔn kɛ rɔ kɔn lɔw. Lakin ram mi ci bath ala wä cɛ wä rɛy. Tɛɛk kɛ dääk kɛnɛ nɛy tëë wal mɛy. Nɛy ti kɔn näk kɛ kɔn kɛ lɔw weu ti te kä Jubɛ. Nɛy ti ba gal lɔɔkä ti te rɛy lɔɔkä kä Yuay kä Pieri kä dhɔr mi cɔal kɛ kä dhɔr mi cɔal kɛ Buani, kä dhɔr mi cɔal kɛ Padɔɔy, a wee dhɔr mi cɔal kɛ Diror Wec Tuɔɔr, a wee gua̱thni diaal kɔn ci gaatkiɛn tɛth today. Nakä kɛ kɛ ciöt nɛnɛ tin kɔn ci wä rɛy. Nɛy tin kɔn kua riɛm nan kua la cam ti thilɛ kɛ mi jiɛk kɛ kɛn ɛn tämɛ bɛc. An ɛn tämɛ min cia tɛth ɛn walɛ rɛy dhuaaran ɛnan mi cia tɛth ɛ walɛ. Ba jiɛ bɛc. A gaat ti kɔn ɛ ŋa̱c kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Jiɔni yɛ ciɛ ti liɛt kɛ yɛ wec gua̱a̱r ala wä duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ. Duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ kä jɛ räthɛ. Kä lia̱a̱ bɛ di̱t kä yɛ puc ɛ puc kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ ji̱ cuŋä. Nɛy ti kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn ŋäc yɛn mɛ ci rɔɔdɛ lat wal mɛy. Ɛ ɣöö ci Kuoth ɛnan ɛ cak kɔn ɛn guiy kɔn piny cäŋ nhial ɛn guiy kɔn piny thi̱n. Cɛ kä dämɛ jakä nyuan. Buɔ̱m ɛnan ɛ cia nɛn ɛ ci tuɔɔk. Ŋäni cia cuɔ̱ŋ ŋa̱c ce̱tkɛ mi la lar ɛ jɛ yɛn ɛ ciaŋ la ba raar la ŋa̱c jiök kɛ tet. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ci cuɔ̱ŋ ɛ walɛ kä yɛ. La jiök ŋäc tet wä wä raar. Nöp kɛ wä jiön kɛ wä rɔɔdun kɛ thim ɛ go̱rkɛ kä cap kɛ thim ɛ go̱rkɛ kä gal lɔɔk kä ti kɔn ɛ pay wä rɛy. Thim ɛ go̱rkɛ kä yɛ wec gua̱a̱r. Ciɛ too late. Lath amɛc piny. Gaat in a lath amɛc piny. Tiɛmɛ jɛ gɔaa wä la tuɔɔk wä ba lɔw ba kä da̱a̱k mi ci lɔw dee wä wa kä da̱a̱k. Ɛ kɛn cia ci ni kä gaat kɔn tɛ kɔn ɛ ci li̱w. Ni kä gaat kɔn tɛ kɔn ɛ ci li̱w. Mi cɛ dee cop kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cop puɔ̱nydiɛn kɛn gaat lɔɔkä kɛn gaat di näc da̱ŋ diɔ̱k. La yal wec kä ba lar ɣöö di̱t ni gaat di näc. Kän kɔn mec li̱w kɔn lɔw kɛ mi nööŋ kɛ raan. Ni kä gaat kɔn tin siasin tëë ci li̱w. Ni kä wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Beny Piny mi Ja̱ŋ. Ni kä wur mi cɔal kɛ Lo̱k Riek Kuɔn. Ni kä wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ni kä wur mi cɔal ɛ di wur Manyal Kueth. La nöŋ kɛ ŋuani kɛn kä gaat ma ca kili kiɛn kɔn ca gaat dɔɔr kä rɔɔdiɛn. Ba nöŋ Nyabiɛl, ba nöŋ Baal, ba nöŋ ŋa kɛn kɔn mɛyna. Lakin nɛmɛ ɛ duɔ̱c Jinub Sudan kɛɛliw. Ɛ duɔ̱c Jinub Sudan kɛɛliw. Mi cɛ kɔn bɛ naŋ walɛ kɛ duɔ̱c Riɛk Ga̱a̱c ko̱. A ci Riɛk Ga̱a̱c kɔn bɛ luäŋ kɛ dääk kɛ siath jɛ la ben jäl kɛ jɛ. Wec gua̱a̱r kuɛ miɛr. Gaat ti nɔy kuɛ miɛr. Gaat lɔkä kuɛ miɛr. Dhɔl kuɛ miɛr. Miɛrɛ. Mi lo̱k jɛ wä ji̱n bi ma yɔt kɛ kumɛ mi ci contract tha̱ny kɛ jɛ. Ala tewdu di̱t ɛ kä gaat lɔkä. Gua̱a̱ guiy ŋä thi̱n ɔ. Tewdu di̱t ɛ kä gaat lɔkä. Yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ca la̱th kä gɛt ni ca yɛ la̱th thi̱n. Ba yɛ cop ɛ gaan muɔɔrikun ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ ɣöö kuɛɛdiɛn ce̱t ɛ kuɛɛt dɔaŋ mac kä bia li̱w. Cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö yɛn bia li̱w. Kuɛ miɛr la ɣöö kuɛ mac kuɛ kä la̱th piny. Kä mi ciɛ jɛn jiök gaan muɔɔrikun ɛ ɣöö go̱r yɛn rɔ dɛy kä gaŋ yɛn rɔ. Go̱r yɛn rɔ dɛy kä gaŋ yɛn rɔ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ wal mëë cɛ la gua̱a̱th mëë cok cok ca yɛ dee luäŋ kɛ käm raar ko̱ mëë dan mëë ca ma thuri tëë tɛɛr kɛn ko̱r mëë ca kɛ töl ci ciɛ muɔɔrikun ɛ kɔn ɛ tekɛ buɔ̱mdun cikɛ jiɛɛn. Ci nɛy diaal wä wi̱i̱ kiɛɛr ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi cieŋ tëë kɛ ram mi ci rɔɔdɛ lɔ la gua̱a̱th mi ci rɔɔdɛ la̱th thi̱n ci rɔ la̱th thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛnɔ ɛ kumɛ nɔmɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal. Lakin bi duer kua̱k ɣöö ji̱n wi̱i̱ rɔ naŋ li̱th ɛn täämɛ. Ɛ jɛn bia duer nɔmɔ. Ɛn ba raar kɛ message mɛ ɣöö lar jɛ yɛ ɣöö wa̱a̱t. Ci bɛ ni käth kɛl jɛ thok kɛn wun. Kä nɛy ti kɔn ci tɛɛth ɛn walɛ. Ri̱w li̱th kɛ li̱w tɛ kui̱dun. Tɛ kui̱ Riɛk Ga̱a̱y. Ci Riɛk Ga̱a̱y kui̱ pem mi di̱t cɛ kä Lɔw. Ci Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl ca pem mi bär ca cɛ kɛn kä Lɔw kɛ kuël Nyalɛw. Gaat diaal ti li̱w today rɛy Lɔw kɛnɛ kɛ Riɛk Ga̱a̱y ko̱. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kuël Nyalɛw. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Wäl Nyääk ɛ tuɔk ko̱r kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ibol Makuëëc. Tɛ tuɔk kɛ Lɔw ko̱r kɛn kɛ mäc kɔ ŋäc kɛn ɛ ɣöö mäc la thilɛ Lɔw pi̱w. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö kathara mëëdan ɛ bi ben ɛ ɣöö ba cieŋ ba kɛ cua̱th tɛɛk kɛ kɛ. Lat kɛ jɛ kɛn kɛ tëët kɛ kumɛ diɛn cua wur jäŋ moc kɛ chance. Cua wur jäŋ cua moc kɛ chance kɛn. Dɔŋ diaal tëë kɔn tëë ci li̱w na wumɔ ria̱a̱y. Wumɔ ria̱a̱y ɛ nani mëë kɛ kɔn gaat rɛy dhɔaar ɛ kä yiëë dit. La kap kä jɛ kɛ muɔlä la tuarɛ la nɛy jäl kɔɔrɛ kɛ kɔn gaat ti tiɛni. Näk kɛ ɣöö di näk kɛ mäc. Näk kɛ mäc. Dɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ ca ŋuɔ̱t. Mi ci gaari ca dhɔran ca dääkɛn. Ca dhɔran ca dääkɛn. A ca rɛk kɔn ɛ buɔ̱m buɔ̱m ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Ca dääkɛn dääk jiɛn an ca Laŋken ca luɔcni kä zero. Mëë ca lɛ kä kɔn ɛ ji̱ kua̱c ɣɔaa. Wec gua̱a̱r cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö jɛn. Bi lɛ ŋuan ni nɛy ti bi li̱w kä yɛ Lɔw. Kɛ duɔ̱m a bo̱o̱th dhɔl thil gua̱a̱m a naŋ yɛ thi̱n cɔal ɛ Malaysia, cɔal ɛ Malaysia, ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ not confirm min jɛ lɛ ma bo̱o̱th dhɔl thilɛ guɔ̱r. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk cɔal kɛ Nyaŋgani. Thilɛ gua̱a̱th mi naŋ yɛ thi̱n. Yɛn ti diaal kɔn ca moc kɛ guɔ̱r go̱o̱c go̱o̱c ti kɔn. Koc kɛn i̱ yɛ guɔ̱r lieth kɛ ɣöö bia ri näk kärɔ̱. Koc kɛn i̱ yɛ guɔ̱r lieth. Gat Dina koc kɛn i̱ yɛ guɔ̱r lieth. Thilɛ ɛn tämɛ kuël nya lɛw mëë cɛ jiɛɛn cäŋ ɛ pan. Mëë cɛ jiɛɛn cäŋ ɛ pan ɛ wa ja dör ɛ li̱mɛ ni cay. Li̱mɛ ni cay ni. Ɛ not confirm. Thilɛ ram mi kucɛ pay kä thilɛ ram mi kucɛ recognize. Ɛn ɣöö jɛn ni ɛ commissioner Akobo. Kuanykɛ kä kɛ liɛɛk kɛ ɣöö ba nɛɛkiɛn ba känä. Mi cikɛ wä wä kɛ cop gua̱a̱n cop te na thi̱n thilɛ mɛ la̱t kɛ kɛn. An ba raar kɛ ɣöö ji̱ ɣöö yɛ ciɛ too late. Wec gua̱a̱r ciɛ too late kɛ yɛ. Nyin ti kɔn ciɛ nyin kun kuäk kä wa̱rɛ ram mi nyuur luaadɛ. An mi go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi rɔɔdu mat gaari mɛn rɔɔdu gaari. Thil ram bi ji̱n ɔ. Mi wiaa wä ben bia mec kun cuɔ̱ŋ nhial ba yɛ lor. Bi Bol Col yɛ lor. Lakin mi wä yɛn Bol wä lip. Bol bɛ yɛ nä. Tiɛtdɛ jɛ gɔaa walɛ ɣöö lia̱a̱ ci tuɔɔk Akobo kärɔa. Ca bi lɛ nööŋ i̱ gat wuröör. A Bol ɛmɛ jäl kɛ kɛn i̱ ti kɔn kɛn i̱ diaal kɔn a gat gua̱n i̱ ti bälɛ walɛ. A lar yɛn i̱ gɔaa. Palɛ lat ala walɛ ni jɛ kɛ ciaŋ cäni ni ti kɔn i̱ ci dhɔl cɛ da̱k. Ci Bol a lar ɣöö ŋuan i̱ jɛn ɣöö bä wun näk ɣöö bi gaat lɔɔkä bikɛ ba rɔ ca kɛ thiɛŋni kiɛ duay. Ci Bol a lar ɣöö bɛ wun näk an cɛ wun näk. Bol cɛ wun näk. Bol kɛnɛ thɔr ca wun na kɛn. An thil ram mi bikɛ bɛl. Thil ram bikɛ bɛl. Kä kɔn. Thil ram bikɛ bɛl. But cuarɛ kɛ lɛ liep. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cia wa̱a̱t cia kuä today. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä jɛn. A raan ku nyuur kä a maydɛ läth a piny. Läth maydɛ piny ciɛ ku gaarɛ ku kä join. Wur mi cɔal kɛ Wä Nyääk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc kɛ wur mi cɔal kɛ Gatköör Gatluak Kɔr Yam Ciënda̱k. Kɛ wur mi cɔal ɛ di wur dan. Ciöt kiɛ la ruec kɛ kɛ wä lo̱k ɣä nyinkiɛn. I hate them. Lo̱k ɣä kɛ gari. Lo̱k ɣä nyinkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Wur nan cɔal ɛ ma bo̱o̱ dhɔl mɛ jɛn i̱ bi na wänä kä dɔk. Thilɛ lɔw ti wä kä dɔk. Thilɛ lɔw ti wä kä dɔk kɛ wä kɔn canɛ kɛ canɛ tɛr kä dɔk. Lo̱k kɔn i̱ dhuaal lo̱k kɔn i̱ yak. Mëë ca kɛn ni wal mëë kɛn gaat tɛn nakä cikɛ gaat dɔk kɛ gaat lɔkä. Ni kɛ kɛn kɛn gaat lɔkä. Kɛ kɛn gaat lɔkä tɛn nakä gaat lɔkä. Ma te ni kɛn kɛ tɛr kɛ dɔk ŋu kɛ kɛn kɛ wä kä dɔk. Dee kɛ cu wä kä dɔk ala wä dee ciɛ man Riek Machar cu wä na kɛn. Ci jiäc i̱diɛn cua dhɔr lɔkä dee kɛn. Kä cu kɛn a lar wä i̱ bi ɣa̱c wä wä ni kä dɔk a i̱ wä ɛ party Junubin. Ti te kɔn including Lɔw. Te kɔn rɛydɛ. Ciɛ party dɔk. Kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë ca jiël latdä kɛn wal mec kɛn diaal bikɛ teth. Lakin cu rɔɔdɛ jakä bi li̱w kɔɔr yɛn kɔ kɛn kɛ ji̱ cieni kä kɛn cikɛ thuɔ̱k a pieth. Cikɛ thuɔ̱k a pieth. Cikɛ nɛy ti ca kɔn lɔ kä ti gɔwä kɛn kɛn nɛy ti tekɛ bad record rɛy dhɔaaran kɔn Lɔw. Tekɛ kɛ background mi jiääk. Te kuɛ tɛm ni kä ma bo̱o̱th dhɔl ti kɔn tekɛ kɛ background mi jiääk rɛy dhɔaaran thimɛ gɔaa mi a lät kä kɔn a kɛn. A ram bä rɔɔdɛ bɛ yuat ciek a ji̱th a gat kek. A jɛn gat kek to̱l ciek a mi kä ni thok ri liŋ kä kɔn kɔn Lɔw ɛn ɣöö tɛm mi jiääk mi cɛ la̱t. But cɛ rɔ yuat tɛm kä yɛ rɔɔdɛ nyuɔn waw. Yɛn kä a te bi li̱w tɔ. Ciɛ tɔ ca lia̱a̱ to̱o̱ tɔ. A lia̱a̱ ku ŋɔɔni kɛ lia̱a̱ Padɔc ɛ walɛ kɛnɛ lia̱a̱ bua̱a̱ni kɛ lia̱a̱ Walgak. Kuɛ mɛy kun kuɛ kɛ la̱th piny. Kuɛ mɛy kun kuɛ la̱th piny thil gua̱a̱m ɛ naŋ a yɛ thi̱n. Ɛn bo̱o̱r ɛn ga̱ŋ kɛ yɛ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bi kuoth kɛ ŋun. Ja̱a̱ŋ bi kuoth kɛ ŋun. Ja̱a̱ŋ bi kuoth kɛ ŋun. So diɛt ɛmɛ lar jɛ yɛn ka lɔɔkä ti kɔn te rɛy lɔɔkä ti kän riɛk ti kän ti kän duɔ̱ɔ̱r cop mi na lɔ̱ŋ. An ciɛ lua̱ŋ mi lɛl ŋɔ Bol cɛ kɛy. Bol mi cɛ cop kä Walgak nan mi cɛ Walgak nɛn. Mi cɛ Walgak nɛn ca cuath kɛ cuath nan a gaa lɔɔkä. Ci ma wur jäŋä. Wuni ciɛ jɛn a lar yɛn i̱ gɔaa duŋ Walgak. Duŋ Walgak nan ca cuath kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Lony. Lo̱kɛ jɛ mämän. Kulɛ gɔaa ni wä wi̱i̱ thärändɛ ji̱ ram ɛmɔ. Mi wurɛ rɔ mat gaa lɔɔkä ti kɔn in bëë. Kɛ wä kɛ kɛn nak kɛ kɛ naan diɔ̱k diaal ti kɔn in jäl. Kɛ kɛn naan diɔ̱k kɛ kɛn gaa lɔɔkä daan diɔ̱k. Ɛmi jäl kɛɛl. Ciɛ thok duel kɛɛl. Gɔaa ni wä ji̱ leni mac du leni ɛ piny. Ɛmi thiec mi wek kä yɛn ama yɛ Lɔw mi dɔŋdiɛn. Ɛmi lar kɔn kɔn Nuääri. Riet ɛmɛ ca tɔ̱w kä mi tɔ̱w a jɛ kɛ jɛ. Ta̱a̱ gui̱i̱dun. Ni kä nɛy diaal kɔn ruac. Amäni kɔn Nuääri tɛ mi thiec ma kamɛ yɛ. Gatdu mi ca kap ɛ gɔɔk cɛ la wi̱i̱ duël nhial. Ciɛ naŋ wi̱c jiaath. Mi tɛɛkä mi gɔaa mi nhɔk gɔɔkɛ. Dee riɛk ka̱m jɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ gatdu no̱o̱ŋ piny agɔaa. Kä mi ci gɔɔk cɛ nyan. Kä nɛn ji̱ lät a gat a jiäk. Dee riɛk naŋ gɔɔk ɛmɔ dee gɔaa ni jɛn ɣöö bi gatdu bɛ pɛn bi ri̱ŋdɛ bä kuɔny. Dee gɔaa ni jɛn ɣöö bi gatdu bɛ pɛn wi̱c jiaal bɛ rɔɔdɛ töl ciɛ bɛ li̱w. Kɛ ben a piny wi̱c jiaal ɛmɔ kɔ jɛn bi ri̱ŋdɛ bä kuɔny. Rɛw kɔn cäŋ ɛ dan i̱ ca lar i̱ ba Riek Machar ba luny. Riet ɛmɛ wɛɛk kä nɛy tin bi raan rɔɔdɛ ŋi̱i̱c cä cot bi mɛn cän. Wɛɛk kä nɛy tëë kɔn tëë ruac tëë lar kä jɛ kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy ti tɛ̈r kɛ ko̱r tɛ̈r kɛ kɛ buar. Riek Machar mɛn tɛk kä thiec ca bi ka̱m raar kɛ yɛ ba lony ba ŋɔ kɔc. Ca bi lony yɛ Riek Machar. Ram mi lar jɛ today ciɛ di wi̱c jɛ ɣöö Riek Machar ba lony ca bi lony kɛ Riek Machar yiɛn ɛ politic. Riek Machar mi tɛk dual naath kɛ jɛ dual gaat ja̱a̱nɛ kɛ Riek Machar. Mi ca Riek Machar ca käpɛ kɛn ɛ tɛk kɛ can mi ca jiäk kɛn kɛ ta̱a̱ nɛn ɛ latkɛ ca yɛ bi lony Riek Machar ɛ kɔc. Bɛ ku depend kä nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö ba gatdiɛn ba lat ɛ jiäk ɛ gɔɔk. Mi cɛ naŋ wi̱c jiaath. Bɛ ku depend kä yɛ yɛn Nuääri mi li̱m ni yɛn i̱ bia Riek Machar ba lony yɛ kɛ mal. Ci mal nyan. Min bä lar yɛ gɔaa ci ma kac. Ca bi lony yɛ Riek Machar. Bia ta̱a̱dɛ ku guic. Kɛ kɛn kua̱rkun diaal ca kɛ kɔn luaak ka thi̱n. Mi guic yɛn ɛ ɣöö te ɛn tha̱a̱ŋ thuk duël ti li̱w ti i̱ li̱w kɛ baaŋ. Cikɛ li̱w ba la la riet ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ci ruac. Tɛ nɛy ti ci ruac ti ci rietkiɛn ca lɔcdɛ ca wuth ɛ kɛn kɛ jɛ rɛy juɔkä nɛmɛ. Ti lar kä jɛ kɛn ɛ ɣöö mi nyiec naath ɛ buar. Mi nyiec naath kärɔɔdiɛn ɛ buar. Tɛkɛ gua̱th ti dee cop ti dee Riek Machar dee luny kɛ duundiɛn. Ci ma Jubɛ. Tɛ gua̱th ti dee duany mi go̱r kä jɛ Riek ɣöö gat mi ca dap ɛ naath. Ba nɛy ti kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn jɛn puɔ̱nykiɛn cikɛ ca puɔ̱c kui̱ kɛn. Ca puɔ̱c kui̱ kɛn. Lakin Riek gat mi ca dap dhɔran. Li̱p ɛ lön ɣöö derɛ a kuäär ko̱k kɔn bä kɔn i̱ te raar ti te mi ŋa̱n nä Riek den ɛ lɔ tɛ kuäär. Den ɛ kuäär lɔ kɔn ci Nuɔ̱r den lɔ kän cikɛ ruëëc dekɛ ruëëc. Lakin bia te buar. An ciɛ rɔ bi ci rɛy te kädun. Mi tëë yɛ ŋäŋ kɛ gatdun. La̱rä jɛ yɛn nɛy diaal kɔn ruac muɔ̱th ciɛ kɛ man yɔɔ. Nɛy diaal kɔn ruac muɔ̱th ciɛ kɛ man yɔɔ ti la raan riet mi kän ɛ car la yor jɛ rɛy ja̱ŋ. Pal la ruac bath bath mi la ruac raan kɛ riet mi kän ɛ car. Nɛy diaal kɔn ɛ li̱w li̱w kɛ kɔ ŋäc kɛn ɛ gaat kɔn kɛ ruëëkiɛn. Mi liep kɔn i̱ ɣöö banɛ ba luny kɔn Riek ca bi luny kɔn jɛn ɛ cia liŋ kä ma kuec lueth ci ma ba lɛ ci ma ba lɛ kur. Cɛ lar ɛ ɣöö Riek Machar mɛ danɛ ci na ben mɛ cikɛ wä kɛn ji̱ kuec cam ɣɔaa amäni nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ duɔl Africa mɛ cikɛ wä duɔl. Cɛ na jiök wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ. Min däk Jinubä Sudan kɛ Jinubä Sudan däk ɛ gaat Buɔɔr. Ni ti kɔn ɛ da̱k kɛ Jinubä Sudan ɛ kɛn cɛ lar ɛ jɔɔc jɛn ɣöö Riek Machar ma kuɛl ɛ lar ɛ ba luny luny ɛ yɛ ŋu. Kä Riek Machar ca puɔth dɛ kɛ liw ca woc. A tɛm ti ruac thokdan ɛ ka ruac last week ca Salva puɔth ɛ kɛn. Jiök ɛ jɛ thilɛ mi cɔal ɛ ɣa̱c ɣöö mi dee jɔɔc kä kumɛ. Party a i̱ ɣöö kɛ liw dee campaign. Ɛŋu mi ŋuɔ̱t mi liep yɛn ɛ yɛn tɔ̱tɔ̱ gui̱i̱c tɔ̱. Ŋot yɛn kɛ mi liep yɛn ɛ kä ti lɔcdun tɛk kɛ diɛ wä ba yɛ luny Riek Machar. Lɔcdun tɛk kɛ diɛ wä ba yɛ luny Riek Machar. Kä ji̱ ram mi la kueth na kɛ duun Riek Machar ɔ. Mi ca dee wä nyat kɛ puɔ̱ny Riek Machar kɛ wä politician. Dɔ̱ŋ ci rat dee diɛn cɛ wee bɛ raar cɛ riet mi jiääk cɛ lar kɛ cu Riek Machar kä bi na dee ruɔy. Ci ram mi la da̱r ruɔy na kɛ kui̱ Riek Machar ɔ. Riek Machar biɛ ɣɔr mäni wä dee mäni kä päli cɛ wä muun. Ba kulɛ nyuɔth ŋuɔk wä ji̱n nhɔk wä Riek Machar. Mi dee Riek Machar dee kulɛ na ja̱ŋ kɛ kä ti̱ti̱. Mi ji̱ ram mi nhɔk wä jɛ. Ta̱ŋ gaat kɔn wä kɛ ruëëku. Gaat kɔn mi nhɔk wä jɛ wä kɛ ruëëku ŋäc jɛ yieen ɛ kä baŋ. Cu jɛ diw kä cu jɛ lääkä. Wä ba jɛ luny Riek Machar ɛ kɔc. Cɛ i̱ bi jiök wär känä macdu bi ta̱a̱dɛ ku guiy ji̱n. Cɛ i̱ bi jiök känä macdu duŋdɛ ɣöö cu nɛy tin kɔn tin ca thuɔ̱k ŋa̱c ɛ kɛn cu rukiɛn jiɛn. Ɛ ram mi li̱w. Kɛ ɣöö tekɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ɣɔɔrɛ ciɛ kɛ min ɣɔɔrɛ ɣɔɔrɛ Riek Machar. Li̱w kɛ cuɔ. Ɛ jɛn kual a dap kɛ gaat ciek. Ba kɛ dap bikɛ a dhieec kä bikɛ wä ja̱l kɛɛl irun. Mi ci dee muɔ̱ɔ̱n ɛn cɛ tɛɛth ciɛ dee pal ɣöö bɛ tɛɛth. Deri ko̱rɛ deri ɛ tɛɛr. Ca dee mɔ dee na raan waandu kä bɛ jiɛɛn. Mi tɛkɛ nɛy ti lo̱kɛ lia̱a̱ gaat nuääri kɛn. Kä lo̱kɛ ya̱a̱n yakɛ ni gaat nuääri cu rɔ lät kɔɔriɛn bi ruɔ̱kiɛn tuɔ̱ŋ. Lät ni nyin wut tɛth kɛ lɔcdu. But a nuääri mi lat kɛ kɛn a lat kɛ kɛn. A gaat nuääri ti kɔn a lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn tin guɛy kɛ ci bath a nɛy ti kɔn ci kulɛ bath tin kua do̱r kua i̱ kɛ piny ɛ kɛn kɛ riet ti jiɛ. Ɛ nyin ti a lat kɛ kɛn. So ti ti kɛn kɔn a bɛ kaŋ a raar yɛn nɛy ti kɔn ti ro̱ŋ kɛ wä bia ti la li̱eŋ liɛŋɛ. Ca kɔn bi luɔny Doctor Riek Machar. Riek Machar ca bi luɔny kɔn. Ala mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ɛ gem. Mi lat kɛ gaat buɔɔr ɛ gem ɛ dual kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Riek Machar mi yiɛn jɛ politic thilɛ mi jiɛn ca lat. Ca yiɛn kɛ politic kɛn politic yiɛn jɛ ɛ politic nyuani. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn diaal pa̱nykiɛn kɛn ɛ di diaal ɛ kɔn mi wur Riek Machar ɛ bɛ raar. Tɛkɛ ti ca bi luäŋ ti ca Riek Machar luäŋ pith kä ɛ jɛn thiaŋ ni lia̱a̱ Riek Machar kä ci ji̱n. Ca dhɔr ca wec ca dee buɔɔr. Kɛ tiɛt bar kɛ dhali. Ca wec dee gaat buɔɔr kɛ tiɛt bar kɛ dhali. Bi ram mi jɛ kɛ guic kɛ guicdɛ. So riet tɔ̱tɔ̱ ciɛ cuɔ̱m tɔ̱tɔ̱ lar a lɔw riet ɛmɛ wee ciɛ too late kɛ yɛ. Yɛn te kän iliw cuarɛ jɛ lɛ go̱r bia liw an bia liw thuɔ̱k. Bia liw thuɔ̱k. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia rɔɔdun mat nɛɛkun. Ram a wä luaadɛ yɛn ca diaal ciɛ yɛn gaat diaal la dee bo̱r in ca käp ca puɔth ɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Nhɔa jɛ a gɔaa wee yɛn wiaa lueeknikun. Mat rɔ gaat muɔɔrikun. Cuarɛ lɛ li̱w kɛ mi thiɛ luɔt. Cuarɛ li̱w kɛ mi thiɛ luɔt thilɛ kumɛ mi tɛɛr yɛnɛ kärɔ kärɔ. Kä thilɛ mi wa kam yɛ li̱w yɛn ba. Mi wee li̱w gat Nyirɔl jek bɛydɛ kɔn. Mi wee li̱w gat Wurur jek bɛydɛ kɔn. Mi wee li̱w gat Akobɛ jek bɛydɛ kɔn. Ciɛ mi cikɛ li̱w ni kä Akobɛ ni wä ko̱rɛ cäŋ yɛ mäni ti ci li̱w walɛ ti. Jek bɛydɛ kɔn. An bɛ päm ni thok dee wur jäŋ ɛ kuɛ nhɔn ni jɛ. Ni ɛ mi̱i̱th ca lɛ riɛk ga̱a̱c ɛn naŋ kɔn kä ŋa̱t kä. Mi naŋ kɔn rɛy ɛ kuɛ kɔn lɛ wä luɔ̱ŋ cɛ mi bɛ jäthin. Ŋäni cia ŋa̱c wä na kärɔ̱diɛn gua̱a̱ yio̱n ɛn ɛn ti ji̱ li̱w. Cuɛ naŋ ni li̱th nath. Ca nɛ känä. Cua wä mɔc ni jɛ kɛ cua wä pɛy ni jɛ. Cua ni rɔ̱diɛn kɛɛl kɛnɛ ca̱ŋ ŋa̱ŋ ni tekɛ kɛɛl gua̱a̱ yio̱n. Ɣän wä jɛn ca riɛmdan ca jiɛn jɛ wä kɔn ba kɔn kɔakɛn. Thilɛ bɛy li̱th mi jɛ.